Nabersiniz tayfa? Öncelikle ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Bu video tamamen arkadaş ortamında çekildi. Yani samimi bir ortamda çekildi. Böyle profesyonel şekilde teori yapmadım. Yani 1-2 aylık böyle 5-6 aylık uğraştığım bir teori değildi ve tamamen düşüncelerimi size aktarmak istedim. Böyle Doktot, Katakuri yani iskelet olayını size açıklamak istedim. Yani aklımda birkaç teori vardı. Bunları belirtmek istedim. Ayrıca pazartesi günü yani yarın, bugün günlerden ne? Bugün ayın 8'i, ayın 9'unda Dragon Ball Super tüm incelemeleri geliyor. 109 ve 110. bölüm. Ayrıca live reaction atacağım. Goku vs Jiren Savaşı ve yeni form. Muazzamdı tayfa. 9.8'lik bir inceleme sizi bekliyor. İyi seyirler. Umarım siz de bizim de feribot'ta teori yapmış gibi eğlenirsiniz. Sizleri seviyorum tayfa. Ne habersiniz kardeşlerim? Ne habersiniz tayfa? Ne habersiniz yoldaşlarım? Ben Fantastic CEO. Yanımda Berkay var. Bir ara My Hero Academia videoları çekiyordu. Her neyse konuyu uzatmayacağım. Umarım sesi güzel oluyordur. Şu an feribot'tayız ve size çok sağlam bir teori yapacağım. Charlotte Katakuri vs Luffy savaşının nasıl sonuçlanacağı hakkında biraz konuşacağız. Aslına bakarsanız biraz teorim Katakuri'nin ismine dayalı ve son mangada Katakuri'nin biliyorsunuz elinden böyle mızrak yaptı elinden. Şimdi asıl teorim şu. Kadir oradan gülme. Katakuri sen de gülme. Katakuri Mochi Mochi no Mi meyvesi yemişti, tamam mı? Ve Doktot ismi. Doktot değil. Yani köpek dişi. Şimdi bu adama neden köpek dişi diyorlar? Şimdi benim teorim şu. Katakuri'nin burada bir tane daha iskeleti var. Yani vücudunun yarısı Mochi ise burada asıl iskeleti burada. Yani bir tane daha böyle köpeğimsi farklı bir iskelete sahip. Aslında şöyle bir şey olabilir mi? Vücuda hani bu bir jelibon gibi bir şeyden ya hani. Tamam, bütün iskeletini bir yere topluyor olabilir mi? Atıyorum mesela böyle diken tarzı falan. Hayır. Öyle bir şey değil. Bak şöyle, Big Mom'un fark ettiyseniz tüm ailesi böyle insani değil, anladın mı? Hep aynen. Var. Big Mom'dan doğan çocuk normal bir insan olamaz. Yani hani yarı deniz adam olanları var, başka bir şeyleri var. O yüzden Katakuri %100 insan değil. İnsan olmadığı için bir de Mochi Mochi yediği için bu adam. Neden bu adamın köpek dişiyorlar? Bence Big Mom zamanında köpek de yaptı. Evet, köpek veya farklı ırktan biriyle Yo, hayvan insanlar var ya hani. Tamam, Mink de olabilir. Onun bir tane köpek Mink'in çocuğu olabilir. Yaptı ve Katakuri hem Mochi Mochi no Mi yedi hem de böyle iskeleti çok farklı. Neden? Çünkü manganın son bölümünde elinden mızrak çıkardı ve elinin burasından çıkardı. Bu adam neden diğer elinde hiçbir şekilde silah bürümedi de bu elinde? Yani teorinin belki vücudunun içinde saklıyordu. Evet, benim teorim şu: Katakuri'nin iskeletinin yarısı farklı bir ırktan geliyor. Yani İlerleyen zamanlarda Katakuri'nin hem Mochi Mochi no Mi'nin farklı özelliklerini göreceğiz hem de iskeletin özelliğini göreceğiz. Peki sence Luffy vs Katakuri savaşında kim alacak? Ya ben Luffy'nin alacağını taraftarıyım ama Katakuri ilerleyen zamanlarda bence o iskeletinden farklı şeyler yaratacaktır ve iskeleti çok sertleşmiş şekilde olacak. Fark ettiyseniz elinin böyle bu tarafından çıkarıyor zaten. Evet. Hani bence şu gövdenin, iskeletin buradan burası farklı bir iskelet türü. Hayır, peki savaşı sence kim kazanacak? Ya savaşı bence Luffy kazanacak ama bu durum çok tartışma konusu. Benim şu an asıl teorim Katakuri'nin insan olmadığı ve iskeletinin farklı türden olduğu. Özellikle köpek cinsi olabileceğinden şüpheleniyorum. Zaten çünkü böyle kurtumsu farklı bir şeye benziyor. Evet. Bu teori saçma gelebilir ama Katakuri'nin isminin neden köpek dişi olduğunu buradan anlayabiliriz. Çünkü köpek iskeletine veya farklı bir cisme bürüyebilir. Yani Katakuri'nin iskeleti çok sağlam bir iskelet ve bunu ben ilerleyen zamanlarda Katakuri'nin meyvesinin ikinci bütün seviyesini göreceğimizi düşünüyorum tayfa. Yani Katakuri Doktot, Katakuri demelerinin sebebi bence bu oluyor. Bu adamı neden Doktot desinler? Neden? Ve sadece Mochi Mochi no Mi ile bunu yapmış olamaz. Yani vücudunun yarısı belirli bir iskeleti var farklı bir ırktan, yani çok sağlam sert bir iskeleti var. Yani bir farklılığı var vücudunun bir yarısı. İskeleti, özellikle iskeletinden ben çok şüphe ediyorum. Çünkü iskeletinin ve meyvesinin gücünü de buradan çıkardı hani. Tam hepsinden çıkarmadı yani. Vücudunun yarısı işsiz kötü, anladın mı? Gövdesi. Bir farklılık unsuru var. Ayrıca abi bence hani orada Katakuri hani tamam Luffy yenecektir muhtemelen. Ben de Luffy'ciyimdir her zaman ama 1 milyar belirinin üzerindeki bir adam ki Luffy'ye örnek alırsak Luffy'nin de hani 1 milyar üzerinde olur da olsa ödülü, yani, Shichibuka'yı olmasa. Hani Luffy'yi ülke vs 1 yendiler de anca. Şimdi Luffy gidip bu adamı birebir de yenerse abi biraz saçma kaçacak açıkçası. Aynen, mantıklı şey. Hani benim teorimce açıkçası en fazla meyve counter'ı veya o tarz bir durum olacak. Hani nasıl Cracker'ına yardım etti. Aynen. Ya bir yardım alacak ya da meyve counter'ı tarzı bir durum olacak. Meyveyi güçlendirecek Luffy. Büyük ihtimalle meyve. Haki güçlendirmez. Haki bir anda güçlenecek bir şey değil. Antrenman gerekiyor. Aynen, o yüzden meyveyle ilgili bir şey olacak. Aynen, yeni bir teknik de görebiliriz. Benim amacım yeni bir saldırı şekli gelebilir. Aynen, benim teorim Katakuri nasıl iskeletini kullanacak olsa bu teoride iskeletini kullanacaktır. Luffy de iskelet yapısıyla meyve yapısını değiştirecektir. Olabilir.
Yani bir insanın kemikleri falan var ama Luffy komple şeytan evet komple lastik, o yüzden iskeleti de lastikten. Hatta o Enel VS'sinde de dikkat ettiysen gözlem açısını engellemek için düşünmeden durduğu zaman Gomu Gomu istediği gibi esneyebiliyor hani. Kemikleri Aynen. şeyi yok. Aynen. Gözlem açısını counterlayabiliyor Luffy. Aynen. Onun Yani dışında bence lastiği, ne bileyim ayna dünyası, mesela vuruyor Luffy, Gatalingo atıyor ya, Gatalingo'yu yukarıya alsa, aynanın bir yerine alsa aşağı doğru sekecek. Böylelikle Katakuri onu tahmin edemez. Ama aynalardan şey olmadan geçemez. Tamam ayna yok, etrafı bir nesne düşün, tamam mı? Luffy vuruyor Katalingo'yla, çarpıyor bir yere Katalingo. Aa bak bu da yukarıdan olabilir. aşağı doğru geliyor. Onu... Sürekli bir yerden sekecek. bir yerden sekecek G-Tar'da lastiği. öyle bunu sektirip aslında çok rahat sıkıştırabilir. Aynen, diğer falsuyla düşsene, hem güç birikecek böyle duvarlardan sekerek hem de Katakuri tahmin edemeyecek. Böyle Aynen, uçaksi bir işe aynen. yaramayacak. Yani Luffy'nin yeni teknikleri eminim duvarlardan falan sektirmesi çok başarılı olacak. Tamam. Enel'i zaten bu şekilde yani. Aynen. Şeyi de bu şekilde yani Luffy'yi. Hatırladın sinek vuruşu. Aynen. Peşinden gidiyor. Onu kapalı bir alanda atsa. Kaliverini kapalı bir alanda alsa her taraftan sekecek. Evet. Aynen. Tamam, Bu teori tartışma videosunun sonuna geldik tayfa. Umarım eğlenmişsinizdir. Katakuri'nin Bakalım neler olacak. göğüs iskeleti konusunda ve köpek dişi ismi konusunda siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda eksik etmeyin. Benim böyle bir düşüncem var. İskelet yapısıyla ilgili olsun, Katakuri'nin farklı bir ırktan olmasıyla ilgili olsun ve gücüyle ilgili olsun. Daha Katakuri'den çok şey göreceğimizi düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Fantastic CEO kanalını takip etmeyi de unutmayın. Mutlaka beraber olmamız için, maksat beraber olmamız için bunu çektim. Kendinize iyi bakın tayfa. Cihat, Sekando, Gomu Gomu no Jetto Pistolo.